kita masak mie cabai. Ayo, lebih baik makan mie. Bikin apa tuh, Kak? Kamu nanya, kamu bertanya-tanya. Guys, habis makan mie gue mau mandi hujan, guys. Di sini udah hujan deres, guys. Gila enggak? Nyesel Kak nanya, enggak lagi deh. Gimana tuh hujan, Kak? Di tempat gua, Andre. Biarkan semua jadi saksi. Masak air ngelunjak, gue masak mie. Paham?
sudah jadi.